Sóttvarnarlæknir sagði á síðasta upplýsingafundi almannavarna í dag að Íslendingar gætu vel fagnað árangrinum í baráttunni við kórnuveruna. Aðeins 6 hafa greinst í maí, þríeykið steig á stokk í tilefni dagsins. Vertar öldurhúsa eru sammála að samkomubannið hefði ekki mátt vara mikið lengur. Það var engin bilbugur á ræktargestum í morgun, þrátt fyrir nokkur auka kíló eftir lokanirnar. Allar áætlanir afléttingu takmarkana í Bretlandi falla í skuggann af hneykslismáli tengdu ráðgjafa forsætisráðherrans Boris Johnson. Hann ætlar ekki að segja af sér þrátt fyrir gagnrýnina. Utan kjörfundaratkvæðagreiðsla vegna forsetakosninganna í júní hófst hjá sýslumönnum í dag. Kórónuveirufaraldurinn hefur áhrif og verða allir kosningastimplar í kjörklefum sótthreinsaðir eftir hverja notkun. Efasemdir eru uppi játningar þroskaskerts Dana sem var dæmdur fyrir 38 morð árið 1989. Þetta kemur fram í nýri heimilda þáttaröð sem frumsýnd verður í Danmörku í kvöld. Gott kvöld. Í dag voru tímamóti í kórónuveiru farsóttinni hérlendis. Verulegar tilslakanir á samkomu takmörkunum tóku gildi og lífið færist smám saman í eðlilegra horf. Síðasti reglulegi upplýsingafundur almannavarna var einnig haldin. Það var nokkuð léttar yfir þessum síðasta upplýsingafundi í dag og ráðherrar heilbrigðis og dómsmála gestir ásamt fastagestunum Víði, Þórólfi og Ölmu. 20. og 8. febrúar kom fyrsta smitið og allt breyttist. Fréttir og vangaveltur, rakningateymið, spálíkanið, bakvarðasveitin, upplýsingafundirnir. Þórólfur hefur ekki áhyggjur. Og svona hélt ráðherrann áfram og nefndi orðalag og orð sem fæstur höfðu heyrt nefnd fyrir 28. febrúar. Eins og smitrakninga, sýnatökupinna, smitleiðir og austuríska bæin Ísl. Þvílík gæfa að hafa þetta fólk. Umhyggja, fagmennska og öryggi, allt sem við þurftum. Er fargjafir létt? Já, við erum komin á góðan stað og ég held að við getum öll fagnað þessum áfanga sem við höfum náð því þeir eru bara að hinga til. Þetta er ekki búið, segir Þórólfur. Nú þurfum við að sjá hvernig gangi með tilslakanir og aukinn fjölda ferðamanna. En ef allt gengur vel, þá verður hægt að slaka enn meira á eftir 3 vikur. Við höfum verið að ræða það að þriðja skrefið í þessu verði 500 manns. Það hafa 6 greinst hér í maí. Hvað má áætla að í raun margir séu enn smitaðir? Það er ómögulegt að segja og ég held að sé ekki margir samt. Ef að við almenningur þurfum að muna eitt til þess að gæta að okkur, hvað er það þá? Það er að gæta vel að handþvotti og þessum einstaklingsbundnu sýkingavörnum. Áhorf á upplýsingafundina hefur slegið öll met á þessum tíma dags meðan við aðra fundi og dagskrárliði. Rúmlega 77% þjóðarinnar hefur fylst með einu eða fleiri fundum meðan við áhorfstölu RÚV. Mest var hóft í lok mars og í byrjun apríl. Fylgdist þú með upplýsingafundum almannavarna? Já, bara alltaf. Yfirleitt alltaf. Fannstu öryggi við það? Já. Og horfðurðu á upplýsingafundina? Já, marga. Ég fylgdist líka með á hana COVID.is síðunni. Ég horfði á fyrsta fundin, svo var það að sama þælan alltaf aftur og aftur sko. Já. En fórst eftir því sem sagt var? Að sjálfsögðu gerir ég það. Af hverju horfðir á það? Yes, mjög interessant sem þið sögðum og hlýtti því reynda að hlýða því allavega. Húsakynni almannavarna landhelgisgæslun og slökkuliðsins Landsbjargar neyðarlínunar og fleiri við Skógarhlíð voru opnuð formlega aftur í dag eftir að hafa verið lokuð flestum undanfarið. Og starfsfólk hússins fagnaði áfanganum við forsöng þríeykisins með gömlu lagi sem gengið hefur í endur nýjum lífdaga í kófinu. Góða ferð, góða ferð, góða ferð. Þetta er tækifæri af allra bestu gerð. Neyðarstig í almannavarna sem var sett á 7. mars hefur verið aflétt og með því fylgir meðal annars meira líf í miðborg Reykjavíkur. Þar sem Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er búin að koma sér vel fyrir. Já, svo sannarlega. Samkomubannið var rýmkað enn frekar í dag. Nú mega 200 koma saman. Spilasalir, skemmtistaðir og barir eins og Ölstofan þar sem við erum núna. Mega hafa opið til hljóðan 11 á kvöldin. Þetta gildir í rúman mánuð eins og staðan er núna til 21. júní. En við hittum nokkra velta eftir voru að opna dyrnar í morgun.
Flestir vertar voru óþreyjufullir að opna aftur eftir að hafa skellt í lás þegar samkomubann tók gildi fyrir 2.5 mánuði. Hvernig svona tilfinningin að opna svona langa bið? Bara eins og að fæðast aftur. Sko. Þetta búin að vera smá erfitt tímabili en við erum kannski sko ást stekk út af þessu. Vona það. Bannið átti við skemmtistaði og bari sem voru ekki með veitingaleyfi. Aðrir máttu hafa opið fyrir mest 50 manns. Nú mega fjórfalt fleiri koma saman eða 200 og 2 metra reglan valkvæð. Skemmti og veitingastaðir, leikhús og bíósalir eiga að taka frá pláss fyrir þá sem vilja halda fjarlægð. Hvernig ætlið þið að tryggja 2 metra regluna fyrir þá sem vilja? Já, það svo sem nóg pláss. Við erum með 2 hæðir og þannig að ef fólk vill fá næði þá færa það. Við erum með allavega nokkra pláss í hotni sem við ætlum að nota það sem 2 metra. Verður það ekkert erfitt? Jú, en það bara það sem við gerum. að vera með Íslandingar því erum við ástöðu. Flestir hafa nýtt tíman til að dytta að, en það hefur tekið á að hafa lokað í svo langan tíma. Þetta hefur haft áhrif á reksturinn, en við lifum þetta af. Það þetta er auðvitað búið að vera mjög erfitt, strembið. Það hefði ekkert mátt vera mikið lengur. Já, Kormákur þetta hjá okkur. Flestir sem við töluðum í dag töldu að samkomubannið hefði ekki mátt vera lengra og rekstrarróðurinn hefði farin að þyngjast. Ertu sammála því? Já, ég mjög sammála því. Það var svolítið mikið að fara út og ekki að koma inn. Þannig að ég held að við hann ekki geta þola mikið meira. Sko. En þið bendið væntanlega vonir við lokunarstyrki stjórnvalda? Já, ég hlakka til að sjá hvað það verður því að það mun hjálpa okkur til að halda þessu frá bara staffi og lífi og okkur og því sem að skuldbindingu sem við erum með. Sko. Nú 2 metra reglan valkvæð og það kannski svona 70 manns hérna inni núna. Hefur einhver óska eftir því að halda sínum 2 metrum? Nei, fólk komið niður í 20 cm svolítið. Það bara elskar að vera nálægt hvort öðru og hitta hvort annað. Það er bara gleði í hafni. Og allir hressir sem hafa komið hérna inn og eftirvænt ekki mikil? Ó, þú ertu rétt ímyndaður. Það er svo gott. Takk fyrir þetta, Kormákur. Og það er ekki bara barir sem hefur opnað í dag, heldur flyktist fólk í ræktina í fyrst skipti í langan tíma. Það búið að vera langur tími. Það mjög gott að komast aftur þó að maður sé búin að redda sér heima. Það var svo gott að komast aftur í svona, almennilegt tæki. Og þú hugur að sóttvörnum? Já, það þýr ekkert annað. Reyni að spritta alla svona hefna, allt sem maður tekur í og sætið og allt. Spritta alltaf þegar ég tek tækinn og eftir mig líka, sko. Þannig að svo passa ég bara, spritta með hann fyrir út og snert ekkert andlit eða eitthvað annað, sko. Opnun líkamsræktarstöðva háð sömu takmörkunum og opnun sundlauga. Gestir mega ekki vera fleiri en sem nemur helmingi þess fjölda sem gert ráð fyrir í starfsleyfi. Þetta fólk sé búið að halda sig almennt þokkalega. Flestir sem eru búin að hitta mig í morgun eru bara í ágætis stuði. En finnirðu mun á þér núna? Þessi svona styrkleiki, já, maður alveg dottinn niður smá, sko. En þú veist. Þetta er fljótt að koma. Hvernig eru mun á þér síðan fyrir samkomban? Já. Algjörlega. Kannski nokkur auka kíló og líka bara svona andlegi þáttinn að komast aðeins út að hreyfa sig. Nú 2 metra reglan valkvæð. Ert þú að finna fyrir því hjá þínum kúnum að þeir vilja halda sig í 2 metra fjölda? Sko, allavega ekki það sem komið af degi. En ég veit að það að koma fólk tími seinnipartinn sem vill vera þessa reglu og það náttúrulega bara, við gerum það bara sjálfsögum. Og pössum bara upp á fjarlæðin inn í stöðunum. Er það hægt? Já, algjörlega. Það er vel hægt. Ha. Við heyrum hérna vel á milli. Ég frekar rólegur, sko. En maður bara virði þá sem vilja halda 2 metra fjarlæðinni. Og Jóhanna, þú ætlar að gera upp samkomubannið í þetta þurfum við eftir? Við ætlum allavega að reyna þá á þessum tímamótum eins og hér búið að koma fram þegar að neyðarstigi hefur verið aflétt. Þá mega aftur vera 2 gestir í Kastljósi og við ætlum að sjálfsögðu í dag að notfæra okkur það og hinga koma Alma Möller, landlæknir og Víðir Reynisson, yfirlögreglu þjónn hjá ríkislögreglustjóra. Og við ætlum að fara yfir síðustu vikurnar, hvað hefur gengið vel, hvað hefur ekki gengið nógu vel og svo framvegis. Einmitt, fylgjast með. Horfa aðeins fram á veginn líka þetta. Akkurat.
Helsti ráðgjafi Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, ætlar ekki að segja af sér þrátt fyrir háværar gagnrýnisraddir ferðalög hans í miðjum heimsfaraldri og ferðabanni. Þetta Dominic Cummings, aðal ráðgjafi Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands. Heimilisfriður nokkuð sem hann býr ekki við þessa dagana. Ástæða þess að svo rækilega setið mann við heimili hans svo að hann hefur verið áberandi í breskum fjölmiðlum undanfarna daga. Social distancing. Já, þó Cummings sé með 2 metra regluna á hreinu, snýst stýrinum að hann hafi alls ekki einu öllu hlýtt útgöngu og ferðabanni stjórnvalda á meðan koronaveiru faraldurinn stóð sem hæst. Guardian og Mirror greindu fyrst frá því að Cummings hefði ferðast rúma 400 km frá heimili sínu Lundunum til fjölskyldu sinnar í Durham. Það hafi hann gert vegna þess að þau hjónin hefðu sýnt einkenni COVID-19 og hann hefði vilja tryggja barni þegar pössun hefðu veiktust. Fleiri frásagnir af Cummings á ferð og flugi þessa daga hafa í kjölfarið skotið upp kollinu. Líkt og fjölmiðlar með ólíka ritstjórnastefnu gagnrýna aðgerðaleysi Boris Johnson í málinu heyrast óánægja raddir bæði innan stjórnar og stjórnarandstöðu. Gagnrýnin snýst ekki síst að eitt eigi yfir alla að ganga. Mr. Cummings, thousands of people watching this ordinary families have put up with all kinds of restrictions and hardships regardless of their medical or family requirements, people not going to funerals, people not even going into hospital when their kids have been having cancer treatment. Why are you so different? I don't think I'm so different and I don't think there's one rule for me and one rule for other people. Cumming hélt sem sé þennan blaðamannafund síðdegis í dag og hefðu einhverjir vonast eftir afsögnans var þeim ekki að ósk sinni. Cummings byrjaði á að rekja ítarlega allar ferðir fjölskyldunar undanfarna vikur í nokkuð löngu máli. Hann sagðist hafa tekið ákvarðanir sínar eftir bestu vitund og sagði ekki ástæði til að segja af sér. Utankjörfunda atkvæðagreiðsla vegna komandi forsetakosninga hófst hjá sýslumönnum í morgun. Rúmlega 130 voru búnir að kjósa á 7. tímanum. Kórunuveirufaraldurinn hefur áhrif á framkvæmd kosningana og allir snertifletir í kjörklefa sótthreinsaðir eftir hverja notkun. Forsetakosningar verða 27. júní. Tveir eru í framboði Guðni T.H. Jóhannesson forseti og Guðmundur Franklín Jónsson. Á höfuðborgarsvæðinu hófst utan kjörfundar atkvæðagreiðsla í Smáralind í Kópavogi klukkan 10 í morgun. Fyrstu kjósendur voru mættir snemma. Þetta árið verði ég fjarri mínu lögsagnarundami á kjördag og ákvað bara að ljúka þessu af, þannig að ég lenti ekki neinu stressi. Það gott að vera búin að þessu. Það mjög gott, já. Hægt að greiða atkvæði utan kjörfundar hjá sýslumönnum allt land og einnig eru kjörstaðir og flestum sendiskrifstofum Íslands erlendis. Bergþóra Sigmundsdóttir hjá sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu segir að koronuveirufaraldurinn setji svip sinn á framkvæmd kosninganna. Við erum með, eins og ég sagði áðan, 2 metra regluna og við erum með spriti og við hreinsum stimplan eftir hverja notkun. Þannig að við erum með stimpla hérna inn í kjörklefanum með nöfnum frambjóðanda. Og við hreinsum þá eftir hverja notkun, þannig að þetta á að vera nokkuð öruggt. Einn kjósandi gerir þó athugasemdir við aðgengi fatlaðs fólks, kjörklefinn hafi verið of lítill og erfitt að ná í stimpla. Ég þurfti að fá aðstoð við það og að þeir voru ekki nógu nálægt. Sko. 27.000 greiddu atkvæði utan kjörfundar í síðustu forsetakosningum, þar af 13.000 síðustu dagana fyrir kosningar. Áttu von á svipari kjörsókn núna? Það veit maður aldrei. Guðni og Guðmundur skiluðu báður inn meðmælendalistum í síðustu viku áður en frestu til þess rann út. Dómsmálaráðuneytið vinnur nú að því að yfirfara listana. Jarðskjálfti af stærðinni 5,6 reið yfir á Norðureyju Nýja-Sjálands í morgun að staðartíma. Engin slys urðu á fólki að sögn yfirvalda og ekki hafa borist fregnir af teljandi skemmdum vegna skjálftans. Forsætisráðherra landsins, Jacinda Ardern, var hins vegar í viðtali í beinni útsendingu í morgun sjónvarpi þegar skjálftin reið yfir og hann fór ekki framhjá henni. We're just having a bit of an earthquake here, Ryan. Quite a decent shake here. All right. But if you see things moving behind me. Has it stopped, Prime Minister? The beehive moves a little more than most. Has it stopped, Prime Minister, or is it still going? Yep, no, it's just stopped. Okay, and you're feeling safe and well to continue the interview? No. We're fine, Ryan. Not under any hanging lights. I look like I'm in a structurally sound, sound place. Utanríkisráðherra áréttaði á Alþingi í dag þörfina á að ráðast í umfangsmiklar endurbætur á hafnaraðstöðu í Helguvík, en forsætisráðherra hefur áður sagt að ekki sé rétt að blanda saman umræðu aðgerðir í varnarmálum og efnahagslegum aðgerðum í kjölfar COVID-19. Þingmenn skiptust almennt í 2 fylkingar í málunum. Fyrir rúmum mánuði kynnti utanríkisráðherra tillögur í ráðherranefnd ríkisfjármála í tengslum við aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar.
Hann lagði til að ríkið veitti 1,5 miljard í endurbætur á höfnun í Helguvík. Fram yfir komið að verkefnið gæti kostað alltaf 18 miljardar en Atlantshafsbandalagið eigi að greiða bróðurpartinn. Guðlaugur Þór sagði að varnarsamningurinn fæli í sér skuldbindingu öflugasta herveldis allra tíma að verja Ísland og til þess þyrfti aðbúnað. Bent hefði verið á að þörf væri á miklum endurbótum víða. Hann teldi að nú væri rétti tíminn til að ráðast í þær. Þær eru allar í fullu samræmi við þjóðaröryggisstefna sem kveður á að tryggja skuli að í landinu sé til staðar varnarmannvirki til að mæta þeim áskorun sem Ísland stendur frammi fyrir í öryggis- og varnarmálum og til að uppfylla alþjóðlegar skuldbindingar Íslands. Þingmenn voru ýmist hlindir afstöðu sem forsætisráðherra hafði áður kynnt að halda bæri umræðu atvinnu uppbyggingu og uppbyggingu í varnarmálum aðskilinni. Eða á þeirri skoðun að endurbætur í Helguvíkuhöfn væru ekki uppbygging hernaðarmannvirkja. Við vitum að það smellir engin fingri til að redda fullt af störfum, redda einhverjum miljörðum frá NATO. Það mér ekki smekklegt og ekki rétt að blanda þessu saman. Að kalla eftir hernaðaruppbyggingu einungis til að vinna gegn atvinnuleysi fráleitt að mínu mati. Það þarf meira að koma til. Við megum einfaldlega og auðveldlega spyrja og það engin góðgá að gera það. Mögulegt að fara strax í þau viðhalds- og endurbótaverkefni sem fyrir höfuð eru á næstu 5 árum í ljósi þeirra aðstæðna sem hér eru? Áratuga gamlar játningar þroskaskerts manns sem var dæmdur í Danmörku fyrir að myrða 38 menn, konur og börn eru nú dregnar í efa. Séu ásakanir brotalamir í yfirheyrslum og rökumreistar yrði það eitt stærsta hneykslismál danskrar réttarsögu, segir norskur sérfræðingur. 35 þar af 5 börn létust í eldsvoða á Hotel Hafnia í Kaupmannhöfn árið 1973. Hillerød Ret har åbnet retssag imod den evnesvage Erik Solbakke Hansen, der tiltalt for brandstiftelse i forbindelse med branden på Hotel Hafnia i 1973. Maðurinn sem var handtekinn og síðar dæmdur fyrir brunan hét Erik Solbakke Hansen. Hann játaði jafnframt að hafa nauðgað og myrt 15 ára stúlku árið 1980. Og að hafa kveikt í 2 húsum í Esbjörg með árs millibili þar sem 2 létust. Hann játaði sömuleiðis að bera ábyrgð á 27 öðrum eldsvoðum. Ég sikker på, að ég kunne hafa fået ham til að tilstå mordet í Finnrupblade. Bergqvist er einn þeirra sem vann að rannsóknin á sínum tíma, þangað til hann sagði sig frá verkinu. Ég gjorde efterforskningslederen opmærksom på, at det her kunne jeg ikke stå innenfor, og at jeg agtede að be om að blive flyttet til en anden sag. Ástæðan var sú að hann sagði engin sönnunargögn styðja málsókn gegn Erik Solbakke Hansen. Ég savnar bevíset í því sager, útover Eriks tilståelse. Ekkert nema játningar hans og nú setja sérfróðir meira að segja spurningamerki við þær. Hansen var þroskaskertur og systir hans segir hann hafa verið afar leiðitaman. Det reducerer jo selvsagt bevisverdien av tilståelsene at han først har forklart at han tente på branden her med bensin eller aviser, og så endrer han det etter at politiet har lest seg opp på selve saken. Rakleve er en helsti sérfræðingur heims i yfirheysluaðferðum. Her må danske myndigheter så raskt som mulig nedsette en uavhengig kommission som gjennomgår hele saken på nytt, fordi her kan vi meget vel stå overfor den største rettsskandalen som Danmark har hatt i moderne tid. Han er einn viðmælenda í nýri heimildaþáttur tilståelsen eða játningin sem frumsýnd verður á TV2 í Danmörku í kvöld. Þar fjallaði mál Erik Solbakke Hansen sem að mörgum hefur verið nefndur einn alræmdasti ráðmorðingi í sögu Danmörkur, en hann lést árið 1997. Nú þurfum að hjólabretta iðkendur ekki lengur að kvíða vetri og snjó en langþráð innanhús aðstaða fyrir hjólabretta fólk á Akureyri var opnuð í dag. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, er þangað kominn og örugglega kominn á brettið eða hvað? Já, þetta mikill gleðidagur fyrir hjólabretta áhuga fólk hér á Akureyri. Enda aðstæðan hérna í Braggaparkinu til mikilla fyrirmyndar og hjá mér Eiki Helgason sem á veg að vanda að því að koma þess á koppinn. Eiki, hverju breytir þetta fyrir ykkur? Þetta breytir náttúrulega hellinn sem geta stundað yfir utan allan þessi hring. Og líka bara að veðrið á sumrin ekkert alltaf mjög svona reliable, þannig að getum við nýtt rigningadagana og vindudagana hérna líka. Og hvað þarf svona góður hjólabrettagarður, hvað þarf hann að hafa? Bara svona nokkuð marga mismunandi hluti, svona helst sem fjölbreytnast, sem geti haft sig í svona alls konar kunstum allstaðar. Já, bara því meiri fjölbreytta leikir því betra. Þetta sport það nýtur svona sífellt meiri vinsælda. Hvað
er það við þetta sem svona skemmt? Þetta náttúrulega ekki alveg hefðbundið sport. Ég held það, þannig að það sem heitlaði mig var að maður var bara frjáls, svona einstaklingssport. Og fyrir mér þetta svona meira pínu list heldur en íþrótt. Þetta svona bara skapandi íþrótt einhvern veginn. Þannig, ég veit ekki, það bara eitthvað svo heitandi við þetta. Og það þó nokkra vinnustundir sem eru búin að fara í þetta, ekki? Það eina eða tvær skrúfur, get sagt það. Ég að hugsa að hlífa áhrundu við það að sýna mína listir á hjólabrettið en eftirláta Eika og félögum að sýna okkur hvernig það var að gera þetta. Á við reynum þetta ekki eftir. En að veðri, í kvöld og nótt gengur í suðvestan strekking, hvassast verður með suðausturströndinni alltaf 18 metra á sekúndu, en lægir eftir hádegi á morgun, vætu samt í flestum landshlutum, síst þó á Austfjörðum. Hiti víða 5-12 stig yfir daginn. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttunum og það hann Einar Örn Jónsson sem ætlar að bjóða upp á íþróttafréttir kvöldsins. KR réði í dag þjálfara fyrir karla og kvennalið sín í körfuboltanum. Darri Freyr Atlason tekur við karlaliðinu og Francisco García kvennaliðinu. Formaður körfuknattleiksdeildar KR segir félagið hafa vilja gefa sig góðan tíma í ráðningar þjálfara og hann ánægður með hvernig til tókst. Sumum fannst það kannski aðeins og langur tími en þetta var bara eitthvað ferli sem við vildum bara fara í gegnum. Og Axel Bóason og Ólafía Þórunn Kristinsdóttir fögnuðu sigri á fyrsta stigamóti GSI í golfi í gærkvöldi. Úrslit réðust á lokaholunni. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Sóttvarnalæknir sagði á síðasta upplýsingafundi almannavarna í dag að Íslendingar gætu vel fagnað árangrinum í baráttunum við kórónuveiruna. Aðeins 6 hafa greinst í maí og 3 stigu á stokk í tilefni dagsins. Vertar öldurhúsa eru sammála að samkomubannið hefði ekki mátt vara mikið lengur. Það var engin bilbugur á rektargestum í morgun þrátt fyrir nokkur auka kíló eftir lokaneinar. Allar áætlanir afléttingu takmarkana í Bretlandi fallaði skuggann af hneykslismáli tengdu ráðgjafa forsætisráðherrans Boris Johnson. Hann ætlar ekki að segja af sér þrátt fyrir gagnrýnina. Utankjörfundaratkvæðagreiðsla vegna forsetakosninganna í júní hófst hjá sýslumönnum í dag. Kórónuveirufaraldurinn hefur áhrif og verða allir kosningastimplar í kjörklefum sótthreinsaðir eftir hverja notkun. Efasemdir eru uppi játningar þroskaskerts Dana sem var dæmdur fyrir 38 morð árið 1989. Þetta kemur fram í nýri heimildaþáttaröð sem frumsýnd verður í Danmörku í kvöld. Það ekki fleira í þessum fréttatíma. Næst það íþróttir, veður og Kastljós. Við verðum aftur á ferðinni klukkan 10 í kvöld og minnum á að það hægt að hlusta og horfa á fréttatíma RÚF í RÚF appinu. Verið sæl.